Azul, azul, ya sima-nwen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ar Kola. Ass-agi ad nkemmlet daɣen la vidéo si berra neɣ si Yexya. Axaṭer teẓram akk mazal azemmur, azemmur mazal ur ad yekfi, ṣafi, takuzit rriɣ-tt cwiya di ṭṭerf, ad nekfu azemmur neɣ ama yewwet-d ugeffur ad nuɣal ɣer tkuzit. Daɣen ad d-iniɣ ya sima, mreḥba s les abonnés jdiden i d-yernan ar ɣur-i. La tawacult-nneɣ ad d-iniɣ, tawacult-iw tis snat ad timɣur. Ncallah ya Rebbi ad timɣur kter, wa ad tferḥem toujours s wayen awen-d-tesɛedday Kola di les vidéos-ines. Ass-agi ad wen-xedmeɣ lḥaǧa tajdiṭ daɣen, neffeɣ si lqeḍ uzemmur, ad yili ciṭṭaḥ, mais mačči kul ass ad tettwayim lqeḍ uzemmur, azway uzemmur, ẓriɣ ad teɛyum, mais ass-agi ad ken-awiɣ akked temɣart-iw, aha newwi arraw-iw ar lexya, akken ad sen-tesseḥfeḍ amek i ttandin zik-nni, parce que twayam arrac-agi n tura ur ttandin ara, ur ttandin ara ifrax, ur ẓriɣ ara, kul yiwen amek i s-yeqqar, nekkni neqqar-as tandit, ad neṭṭef tifxet, tt-nerr di lqaɛa, wa d andin, i wakken ad d-ṭṭfen ifrax. Dagi tamɣart-iw tedda-yasen, akken qqaren, d yebɣi i warraw-iw, wa tewwi-ten ar lexya, i wakken ad tandi, en même temps nesɛa ciṭuḥ n ccɣel dinna. Dagi am akka tettwayim lɣaci akk, Allah ibarek, ahan ffɣen akk s azemmur. Ad s-iniɣ si syagi Karima, salut, ad s-iniɣ aḥrac, efk-as ddḥis. Ciṭ ciṭ, ad yekfu waṭas a Karima, mi kem-iɛawen Rebbi, ncallah ya Rebbi, mi yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ad nkemmel abrid, wagi d abrid yettawin ar lexya-nneɣ, tagi, lexya-agi neqqar-as Urtan At Ciya. Akka i d-ufiɣ qqaren-as, ṣafi nniɣ-awen-d isem-is Urtan At Ciya. Lexya-agi ack-itt, xas akken i teččur akk, tettwayim anda nɛeddi, akk découvriɣ-d imukan ijdiden ur ssineɣ ara, xas acḥal ayagi lliɣ dagi yid-sen, mais ass-agi deg temɣart-iw découvriɣ-d imukan jamais ɛeddaɣ deg-sen, jamais sɛiɣ l'occasion ur kecmeɣ ɣer-sen. Ass-agi tewwi-yaneɣ i wakken ad nandi dinna tifextin. Ad ken-ǧǧeɣ ciṭuḥ akk la nature, mais dommage, ad tettwayim ttjur qqurent, ttjur tḥayat. Dagi d times-nni mi tɛedda, llant ttjur i tḥuza tmes, dommage. Ad ken-ǧǧeɣ amek i tettandi temɣart-iw tifextin. Ini-as, acu k-ixdem yemma-k Jeǧǧiga? Acu-t? Acu k-teṭṭef? Tessufɣeḍ iẓerman. Ad nuɣal nettwayiɣ. Professionnel, ay muyu. Professionnel. Ur teṭṭfeḍ ara, wallah ma ṭṭfeḍ, axaṭer tura nruḥ ifkiɣ kan Ṛebbi yeɛteb. Mačči akka ggundi, iqum-agi n tura ur yettandi ara. Ammi. Xemmes akken après rennu-d tayeḍ. Nerbeḥ. Ala nuɣen yiwa. Akka. Anda? Cmeɛ taqyas. Nɛedda yakk am mafaɣ. Meɛna xemmas tawekka-nni. Jeǧǧiga Muḥnayi fi lɣaba. Anda-tt tway? Aḥeqq d barfu ara ccek-ik mi k-d-ɛeddiḍ. Uɣayed, uɣayed. tameqqurt. Mačči d Zawka, kif kif. Kif kif. Hatta. Bada afus-im ad wayeɣ ad d-tserseḍ. Afus-iw mačči d ara ttwayeɣ. Lɛesker. D asawen i terra, acu d akken? D asawen a Maya. Rriɣ-t akken ad k-teqqar aya d akessar. Ihi xas ruḥ ɛiwed-as. Ha-tt-an. Ahan iserreḥ ubrid dagi, ṣafi yella wi yettɛeddin. Yenǧer. Aya Mustafa. Dayen. Aɣ-yi. Ruḥ a Mayec. Aṛuḥ kan učči. Axi, ixdem-iyi-d nekkin. Nekk ẓriɣ cfiɣ anda i llant. Yugad ad t-awin. Ad d-nuɣal ciṭuḥ ɣer leqḍ uzemmur dagi, neǧǧa snat tyeqqamin kan akkagi, d timecṭaḥ parce que yella ur yewwi ara. Ṣafi, ndiplasi ɣer lexya nniḍen, sima ad wwent tigi. Nuɣal-d ɣer-s, taqya ad t-id-ncarrew, mi d-nusa akka lexya-agi. Ṣafi, nebɣa ad d-neɛteb Burya, dɣa nkumaṣa ad t-id-ncarrew, tellement mecṭuḥit teshit, même pas llu yuttayḍ ɣer-s. Di dqiqa nekfa-t-id, tura nkumaṣa ad t-nyeqḍ akked temɣart. Ad ruḥeɣ. Ilaq ad d-tawim afrux ad d-ternum yemma. Ad ruḥeɣ. Ad teffɣeḍ. A yemma. Akka ttareɣ. Maɛlic, err-it di yemma-s. Xaṭi, cu. Wah, ḥeck deg iṭerḍeq. Am akka tettwalim dagi, aql-aɣ nbedd-d i lexya, nuɣal-d ar lexya-nni nniḍen. Dagi, ahan, icerrew-d tazemmurt, ad d-ittemɛawan netta akked Muḥ d Imuyud, ad d-ttemɛawanen i wakken ad selken, parce que yesserreḥ-d ugeffur, ṣafi ilaq ad jemɛen lbac, i wakken ur ten-yettaṭṭaf ara ugeffur. Kikun. Keččini. Akken qqaren tameddit teɣyi-d, wigad yeqḍen uzemmur bdan akk ad ttnejmaɛen s ixxamen-nsen, am akka tettwalim. Yawan-agi lɣella, tteffɣen akk medden seg ixxamen-nsen, style l'ambiance, tesliḍ akk ixyawi, deg-s ṣṣut, heddren irkelli. En même temps, akken qqaren, ad twayeḍ kul yexya ad d-teffeɣ seg-s ddexxan, ad d-teffeɣ seg-s tmes, acki-tt, c'est un plaisir. Ur yettili ara akken i lweḥc, en même temps, ad jemɛen lɣella-nsen, ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa. Atan ihi, mi sfeqden tifextin-nsen, ufan amergu, afrux-agi nekkni neqqar-as amergu. D'ailleurs, yefreḥ aṭas imi yufa, yeṭṭef-d afrux. Parce que la première fois i yundi, han, yeṭṭef-d afrux, yefreḥ yis aṭas. Attan ihi la vidéo-inu i wass-agi tewweḍ-d ar taggara, xemmeɣ-tt mebla lmontage. Ncallah ya Rebbi teɛǧeb-iken. Ncallah, akken qqaren wigad iḥemmlen tamurt, kksen lxiq. Ncallah ad d-tuɣaleɣ yid-wen s les vidéos yecban tigi. À la vidéo i d-iteddun, ncallah. Ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. Bye bye.